Uhageze aho uza gusambana agabe n'amasutiye y'abakobwa, akaba ari ucu uzuza wikoreye mu masakoshi yawe. Umva nyine Ibiki vyagenze? Ibiki vyagenze? Urangije. Ibiki Abantu vyagenze? nibaze. Mbabarira chérie, mbabarira, mbabarira, mbabarira pe. Wewe ibintu ukunda kubishira nyine ntitwabivugana tukabiheza pe. Umva chérie, ndakubwira basi, mbabarira. Ngaho uri Mbabarira, chérie. Urafise ikintu uriko uravuga ngo n'ubusambanyi gusa bukunzuye. Reka tuvugane, reka umviza be, umviza, icara ngaha tuvugane, ndagusaba, ndagusaba, umva chérie. Ndekure. Chérie, ndagusaba. Chérie, chérie, be chérie, tuvugane, ngo tuvugane, ndagusaba. Mfise Imana, mfise umuzigamyi, mpande zose nkikije n'urukundo. Ndakomeje, sinkisubira inyuma, ko Yesu yanesheje, nanje nzonesha. Yaraciye inzira, ubu ndishikira. Hola, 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 people. Sawa. Hola, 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 people, meze neza, je meze neza, ndashima Imana. Navyutse amahoro. Murabibona, ndi muhira, ndi muhira, ndi muhira, murabibona ko ndi muhira. Rero niho ngishika, niyumvire kubaryohera, ndavuga nti reka ndabaryohere, ndabakorere prank. Haciye iminsi myinshi ntariko ndabakorera prank kubera ko hari izo nkora zigapfa, n'ibiki n'ibiki n'ibiki, n'akanyine kakangora. Ndavuga nti umunsi n'umunsi nzabakorera prank. Sasa n'umunsi nifuje kubakorera prank yakasaze. Murazizi za prank zanje, za prank mpora nkora z'abameshi, nizo n'umunsi ngomba nkora. Ico nabasaba ni kimwe cyonyine: gira like, gira subscribe, umfollowing. Nama ndababwira yuko timu yanje ariyo timu ya mbere mu bintu vy'amaprank mugaharira, ariko n'umunsi ngomba ndabibaprove, ndabereke yuko nkiri namba moja, ico bita namba uno. Sasa Mana ifashe bigonde. So muze kumbabarira kuri image, n'umunsi ba ndiko nkoresha telefone n'ibiki, ariko muze kumbabarira nimabona bitabona neza. Ariko ndabibutse ko ndabakunda sana, ndabakunda cyane, ndabakunda cyane. Twejane kwereka indodoro umwanya ungana gutya ni sawa. Abana bajyanye? Gusa rero bariko bariga. Ninde ari hariya? Bararyamye. Abashana na bariko bariga nana barya. Mpamagarira nana rero, mpamagarira nana. Nana. Pipa, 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 pipa. Pipa, pipa. Yummy, chérie. Kuki utarajya? Kuki utarajya? Bicu papa. Gashiri. Meze neza. Naenda kukumbaya. Kw'ishuri vyagenze gute? Neza. Ngomba nkorere prank mama. Ngomba nkorere prank mama. Ngomba ntanyumve. Sivyo? Vuga buke buke nakumva. Urazi ikintu ngomba ubwire? Ngomba. Mama, ugende isutiye urayizi, urayizi. Ninde yayikubwiye? Ninde yayikubwiye? Urayizi? Okay, ngomba ugende mu cumba unzanire isutiye ya mama. Ari hajya. Okay, genda mu cumba iwanyu, sibyo? Genda unzanire mu cumba iwanyu, uyinzanire. Yariyo yose. Urabe nziza. Nyaruka, nyaruka. People, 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 people. Hola, people, hola, hola, hola. Ngoma nandika amateka, nama ndabibabwira yuko ibintu bidasanzwe. So ndabakunda cane. Ca gihugu canje ngira kiraryama numva kiriko kirarira. So ndabakunda cane, murabizi yuko Solution Couple ihari kugira ngo ibaryohere, ibahimbare, ibiki n'ibiki. Zana, zana, zana. Genda, oya, guma ngaha, guma ngaha, ninjize imodoka ndaje. Genda umbwire ivyo nitaze kunyugururira, sivyo? Genda umbwire. Pipo, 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 pipo. Amateka nguma nkore. Ya, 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 ya. Iyi pranki, pranki, pranki. Hi. Murayibona? Shakoshi. Shakoshi y'akazi. Ndakwereke. Namutege. People, people. Yeah. Reka ndayisiga. Jane. Ni sawa. Wa musheri wawe arakomeye. Tuzana inkono ryari? Ntavyuzi? Nana yagiye. Nana? Nana! Hamagara Nana. Wita. Wacuja hewe, nakubwiye kuguma ngaha. Wewe niwe ugomba umfashe gutegura prank y'iyo bose. Mapengo. Mapengo wanje. Ramutse abantu. Twageze Imana ye ni nasike Nana. Icara hajya, icara hajya. Icara hajya. Icara hajya. Aho nyine, aho ndakubona. Voilà. Urabona aho nyine Nana? Eh? We mama aza guca yicara aho nyine. Nza mpa ku kantu nzinya kamwe. Ako. Eh, zana ko nyine, zana ko nyine. Tugashira ngaha. Sawa, icara hariya turabe. Nzoguma yibaza. Chéri, gasheri, gasheri, gasheri. Chéri nana. Ba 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 ba. Ai, je, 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 je. Bera. Shushu. Muze gute? Kubera kina nawe ucicaye ngaho kwera. Ndamurindiriye papa. Kuva ryaho usigaye umurindira. Ejo nzi yuko ari ishuri kuryama unyarutse. Vakansi zaraheze. Ko karankunda. Aho ukunda kuba utatashe hakiri kare. Umve, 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 umve. Urabona bitangaje. Genda n'ishakoshi imodoka. Nyaruka. Nana yote ndaja kuyitorera. Oya, yizane. Mureke be akamini imashini yagushe. Ico kiungo ni kirasize. Urazi ibintu ariko aragira umva ndebye ndamumubohera mwa ya modoka yiwe. Ndarusha urazi ibintu ariko arangirira. None yanje. Iyijane mu cumba, wowe ucuyizana ngaha. Zana turaba. Toka, genda, genda, toka. Ibi rero navyo ni biki? Niyo nari nakuzaniye. Byasukiye nkakubona ko nkwiye. Cyangwa kuva agiye rugura amasugi. Wowe wa munsi nagutuma wowe ndi mu kuvyara isukiye urazi ukuntu wowe wambariye wewe. Ubu byagenze gute noneho ni na gatoya. Nico mw'ibaro honyine. Sheri urambere. Iyi sukiye bewe niyo wanzaniye wewe. Ashire wiwe. Iyo sukiye ni nshasha. Nisi nakuzaniye gute? Iyo sukiye ni nshasha imota n'amadeodora. Iyo sukiye ni iyande be. Shire wiwe ibintu rero ugakunda kubigira ibintu binini niyo nakuzaniye. None ntibazipima bisize amadeodora. Bazipima bisize amadeodora. Wi iyi niyo nakuzaniye none ntabwo ari nshasha. Uhageze aho uza gusambana gabe n'amasuki y'abakobwa akaba ari ucu uzuza wikoreye mu masakoshi wawe. Eh? Utibona kumenya ni gusambana. Umva nakubwire sheri umva nakubwire. Ngo tuvugane. Ngo tuvugane sheri. Nuko je Icara tuvugane bi, icara tuvugane. Tuvugana, tuvugane. Icara tuvugane. Reka gusarisha abana bari ngaha. Abana bari ngaha reka tuvugane biri ngaha. Oya reka tuvuganire ngaha ntitudushwanire hari. Sheri reka tuvugane. Reka umviriza be umviriza icara ngaha tuvugane ndagusaba. Ndagusaba umva sheri. Sheri ndagusaba. Sheri be. Sheri ngo tuvugane ngo tuvugane ndagusaba. Mbwira isuke ni yande isuke ni yande isuke ingana nkuko Umviriza she, umviriza be, umviriza umviriza. Umva nyine vya ibiki byagenze ibiki byagenze. Shi urangije abantu nibase mbabarira shi mbabarira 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 pe wewe ukunda kubishira nitwo tukabiheza pe mva shi ndakubwira basi mbabarira Ngaho uri urafise ikintu uriko uravuga ngo n'ubusambanyi gusa bukuzuye. Sheri be ni prank sheri. Nukuri ko Imana ni prank. Ni isi yo ngaha araba katari y'abakobwa bawe. Sheri be. Ni prank, ni prank ntabwo ari ibintu biri seriye, ni prank singijya. Isuke ni yande. Iyi sute sinzi nimba ari yarase nimba ari ya Janet sinzi nyine. Nana Ujya mu byumba bya barasi. ni nana yayinzare. Nana Ikuzaniye ryari wewe? Ndikimana ni nana. Sigaye ujya mu cyumba Ingo ingo sheri ingo ingo ngo ufashe. Sigaye ujya mu cyumba cyabo. Sije nta cyumba cy'abakobwa nagiye. Ingo None sheri. Ingo ingo. We ibintu byose ubishyiramo je nagomba kuraba ngira unyizera. Naho none wari umuntu yayintetse akayishyira mu ishakoshi uca ufata seri. Sheri mubwire iyo sute siwe nayitumye. Mubwire mama vyumve mubwire. Nese ngo uyu mubaze. Oyimutumye sangapi? Nabanje ndaza nkugenda yimutumye. None niyandi yose uti? Ni yande? Genda umuvyure. Jenta burya yaryamye. Mubwiraze, mubwiraze. Chéri, wowe ibintu urabigira ibintu binini. Urikwaze kwinjira ngaho umara amazi mu bantu. Kumbe ni Ahubwo niwe wimara amazi, atari n'isoni ufise zo gukora ku masuki y'abandi bakobwa. Abandi bakobwa bahehe? Janet ugomba uvuga ko ari umukobwa nakuzi N'umugabo rero, n'umugabo. None nta bagore badandaza amasuti? Nta bagore bazidandaza? Jenta, isuki ni wawe. Yesu we, naye yagize ngahagura. Ni muwazi si gwawe none jani? Yego. Turashaye isuti yawe wigira hariya. Turaraba aho uzishira, Janet. We nawe amasuti ugenda ahantu hose. Ninde yayizanye ngaha? Kwenda uyasasa ahantu hose igomba inkwege. Wayibonye? Nsaba ikigongo, Ndagusaba ikigongo kibi. Ndapfukamye ngaha, ndarambara imbere y'abantu. Iyi prank niyo nzopostinga. Burya be hari n'ikindi kintu wewe burya wenda kubonyemwo wewe. Umbonye mwingi? Ntakunda ko wowe kwama ungirira prank zijyanye no kunca inyuma. Ico ciyumviro wowe utagifise, kandi namba ukeneye kunca inyuma, uragenda unca inyuma, ushaka kugira ivyo ushaka vyose, mugapana kurinda kubinyereka mu ma prank, kuko prank zose utegura wari zo kunca inyuma. Jewe chéri, sinagomba kuguca, ndinzira guca inyuma wowe. Kubera Umurundi yavuze yuko Nzore nkuri zo kukwica rero, naho nzoba ngomba kukwica. Bavuga ngo umutindaroti cababaye iyo batari byo ubo uguma wiyumvira wewe. Ah, jo ushira umugani uri kuwucira jewe. Ndiko ndagucira nyene. Iminsi yose uza kungira ama prank mwe na onye, kubera uzi yuko ari byo uba wiyumvira, ahubwo ngira uba Prank tuba twavuye aho twazevye wazisubiriye. Kubera ko iminsi yose wugira mwene izo. Nese ngira izo nshaka. Okay, tubivuge tu wanashima turi no muri Ugira ibintu biba biri mu mutwe wawe, nico gituma Umva chéri, ndakubwira, umva, ndakubwira, umva, okay. Okay, mubiki, okay, mubiki. Jewe uranambabarira, nzi ko ndiko ngira prank ibintu Prank bisanzwe biryohera abafana. iminsi yose, iminsi yose wowe wiyumvira mwene izo prank, ni kuvuga yuko ivyo vyiyumvira ari byo vyuzuye mu mutwe wawe no mu mutima wawe, kari mu mutima gasese karahera. Chéri, je ndi umwanditsi. Je ndi. Umwanditsi w'ubiko, uwo mwanditsi ukube kuta utandika Je ngira ibintu mbona muri société, abantu bose bashushe, abantu bose bariko baravangana, imiryango yahebanye. Ndiko nerekana ngene abantu umufatiye muri action, ngene umuntu yoshobora kwisigura. Hama ivyo vyo kuvuga ngo ngira ibiki n'ibiki, Janet n'umwana nk'abandi. Jewe nadandaje, jewe uzobaze mu Ruvumera nabomoye ibaro y'amasute n'amakareso, tureke. We ndi mu kuvyara, wenda gutumye amasuki, wambwe ngo Reka, umugore aca yimenyera. Ugiye kumuzanira amasuti, umugore aca yimenyera, ariko ntigisigura yuko umugore utamugurira isuti. Hapana, reko ko ibintu Murazi kuvuga ibintu ku makamera namwe mudashobora, bisigura ko umugore utamugura isuki. Wowe sinazi gutumye uranka wewe. None ubu ikibazo kibaye kubera ngize prank y'isuti? None abagabo sibo birirwa Nzokwiga, burya barashona nzogutobora ayo wewe. masutse n'amakariso? Sibo babishona? Ikibazo ciwawe ni kimwe: you don't trust me. I don't trust me. Yeah, yaba untrustinga ntiwari kumva yuko iyi prank ari ikindi kintu gikomeye nkoze. Rero ubona yuko wowe bisanzwe rero Natwe no kuyimena uyimena. Mara ngo ndagusangana abakobwa, mara ndagusangana ibiki. Chéri, je maze Kubera ko iminsi yose ari je maze gukora ima maze gukora prank 100. Jewe 100. kubera ko je ntarakugira prank y'abahungu wewe. Iyo wakoze na Fiko umunsi wa mbere, je nawe tukibana, cyasigara yuko rero we na Fiko ngo turakundana. Jewe je nari nagize ngo turakundana. Wagize Je ko iki? nari namusize kuri écran. Ah, umushyira kuri écran, byasigura. Na aya abantu bose badushira ku ma écran bisigura iki? Okay, tukabihejeje, yari prank, vyaheze. Pana guca ibintu, ndarushe nje tuvugane, ndakubwira aga prank keza gatuma mu mutima uryoherwa. Ndyoherwa mu bintu. Chéri, prank yari iryoshe, abantu bose bivuga ko ino prank iryoshe. Okay, I'm sorry. I'm sorry. Ibintu by'uburoho. I'm sorry basi. Nta byamusonga. Ndakubwira basi. Isaha. Ndakubwira basi, nzokujana hariya ya beach mu Rumonge. Unjana mu biki wewe? Burya ndiko ndakwiga. Kunyiga gute chéri? Kuje ata mugore wanje novanga. Kandi burya ntubona be umunsi nagufashe. Je nta mugore wanje novanga. Ndakubwije ukuri, ubu ntubona umunsi nakwifatiye neza, apana ibyo wibwisha ngo ni ama prank. Jewe chéri, niwamfata uzoca unca ukuguru, ndabivuze mbere. Si kuri televiziyo, abantu bose ntibariko barabibona, ukazobona jewe umfashe ngo je ndi muri ivyo bintu vy'uburofu. Uzire yuko uzi kwinyegeza rwose. Ninyegeza? Je ivyo bintu sivyo ndimwo. Je ndi mu bintu vyo kurondera amafaranga no kurera umwana. Burya uranteye amakenga. Kiki? Uranteye amakenga kubera ivyumviro vyawe biraboneka uko biri mu bintu vyo gucana inyuma gusa. Ko nakoze iyo abarozi, nariko ndi umurozi rero, ndakinda ndi gitundarazi. Ukurikirisha rero ngo Musanze ngaho ugomba kunteza abantu kugira ngo prank yanje sindayipostinga. Ushaka kuvuga ivyo ushaka vyose, ndayipostinga. Reka mbere ndayikubikubira ntajana. We mugabo, umenye yuko jewe ngo mbe ntangoye kugucunga, yambabaze rero ngo sinobishobora. Imbere ndakwegereza iyo sura yawe, kwegereza sha. Begezayo. Uri umugore wanje, gaja ndakwegereza, uri umugore. Egezayo namudashaka kuko ndabimenya. Ndakwegereza sha, uri umugore wanje, bazoguhenda. Ubona nsigaye mfise telefone irenze, nta no kuryoherwa. Nambaza uti mambo vipi? Joyeux anniversaire advance for my wife. Joyeux anniversaire, ukwezi kuza n'ukwezi kwawe uzukuronkemo umugisha. Reka shaka ndabikubwiza ukuri be, ngo mbe ntangoye kugucunga. Ibyo mwigisha ngo ntawocunga umugabo, nahera amezi 3 wewe ntaragufata. Nzoncungira. Nzovyimenyera. Okay, wewe mbwira basi uburyo ubona Nzovyimenyera. uburyo Ntaco. bworoshe bwoshobora kuncungamo. Ndazi yuko n'abantu baciye bagira commentaire ngo ntawocunga umugabo. Wowe ndabikubwiye, ushatse uze uriyubara. Jewe chéri, we ntiwoncunga. Kwa uratanguye wowe kuntera amakenga wewe. Yiki? Usanga Chimamanda hari aho yakubonye, ico gituma nguma yandika ngo ibiki n'ibiki. Chimamanda Chirurya ni rofa. Jewe nta hantu namwe yombona, kubera ugena nta n'ubwenge afise mu buryo ngo jewe yoshobora kumbona je ndi umuntu w'umugabo. Ubu rero niwe référence abantu niwe rero yubatse neza, exemple y'abandi bantu uri kurambwira. Oya, kubera nyene avuga ibintu ntazi ahantu yabikuye, usanga ari ahantu Je yakubonye. n'umusazi nyene, abari abasazi baba batumwe kugira ngo nyene basambure urugo rw'abandi. Murakubwira chéri. Sezera abo bantu bawe, hamara tugende. I love you, baby. Ike prank. I love you, mabiki. Ega prank ni ikintu kiruhura Sezera. imitima. Sha, tugende. Ntidusezera, turi muri mood ya Turi gutya. muri mood y'amaprank. Wakoze kuba waruje kunyakira, mukunzi. Warankumbuye, nanjye ndagukumbuye. Sana umwana basi ndamuraba, nigenda basezeye. Reka aba n'abakunzi bacu, reka kwigira umugore we yasaze. Sezera abafana, ndababwire ndabaguteze bose bakwanke, basigare bemera jewe nyene. Ndababwire nti uyu mugore yarasaze, urabe. Naronka ikintu kintwenza ko ngo ugire. Ndabwira abafana nti jewe ubu unyine uwo mugore ni mumuhebura. Vuga suje, ndababwire bose bace bazi wanje bose. Emwe, gerageza ubu ubwo mubaze yuko atari umwe ari abanyankisha tukagumana. None ndababwira. Amamedia twagakogwa, ibiki n'ibiki bikandikwa ngo he abo rarose ikintu None bari abagabo kimwe. bawe ba? Ntaco, nabo batari abagabo banje. Ntugire hariho n'umuntu atonyanka ngo ni kubera ngo wowe wavuze ngo anyanke. Ega barabizi ko abagabo muri babi. Eh? Kiretse wewe. Eh. Kiretse wewe. Barabizi yuko abagabo ari babi. Ahubwo abagore nibo babi. Hazi ibintu abagore bagize kuva kuri Adamu ngene byari bingana. Nta None reka kibazo. kugeneraliza, umuntu ari mubi ni mubi ku giti ciwe. Rero nteranye he ngabo, nteranye abanje bazokwamara abiwanje, abatari biwanje nabo naho nogira gute, ntibonkunda. Iyi prank wayishe. Musanze je ico nari mba gushika ko ntivyari. Anyankisha, washaka gushika kuki? Washaka gushika kuki? Ndakubwira watse kandi kantu kanyuma. Ndakubwira sha sweet. Ciye nibuka abanyankisha abantu. Ngo barakaka. Bikanga. Ingo ngaha chéri wanje, gawe bacu. Nawe guca urankunda kubera bakonyankishije. Love you, baby. Hola people, mumeze neza? Urumva Hello. aranyibukije akantu, ciye nibuka ko nawe wankunze kubera bakunyankishije. Waruzi mugira. Mugabe, wowe warahemukiye abantu vraiment. Waruzi mugiza gwe rutaryohewe. Je banyita kirungo. Cawe gusa, ariko apana kirungo c'abagore. Choose mix shize abantu rero. Wazwa kunyica n'izina ry'Imana nk'umunsi we no kuvanga. Nese nabwiye ko je ngiye kugucunga. Burya we ngomba kuvanga ubu no kuvangira igitega. Aha rero hose we umenye ko je ngiye kugucunga mbisi. None n'umugore tukundana ari igitega bamufata. Igitoro urazi cyo gushika igitego bwawe kugeze. Okay, usubire igitega. Eh? Ufise uri igitega. Ufise uri mu Buganda. Numva ngiye mu Buganda uzoca. Sawa. No mu Buganda wonsanga. Nzovyimenyera were. Azi. Ariko burya sabe jene no. Wa mugani bavuga ngo akazi gato niko karya ubwatsi bwinshi, urabuzi igituma bawuca? Kubera? Eh? Uvuga. Ngo ndakuzanira Oya, kamambiri. vuga urabuzi uwo mugani igituma bawuca? Ndawuzi. Bawuca kubera iki? Ko abantu hataba batarimwe murya cane. Oh, toka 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 toka. Kwiponda hatswe. So prank yanje igenze gutyo no munsi. Hayaca iminsi myinshi ntakora prank, ibintu vy'ishuri n'ibiki, ibintu vyinshi. Ariko urabona yuko umugore hatswe kunyica. Thank you, wife. Mu bisanzwe iki nico conyine gituma jewe ntoja muri ubwo buhimbiri bw'umukobwa. Amezi 3 niyo naguhaye. Wamfashe ntabwo muntera ubwoba n'utwo bamfatiye no muri ayo mezi 3 nimirije kucayo. Thank you, wife, thank you, baby. Mu bisanzwe rero nico gituma naguhisemo mbere no mu bandi bagore bose. Wewe mbere urahezagiwe, bébé wanje. Reka nkupe shushu. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Bye bye, guys, bye.